14 Janu 2042 nga ahola keji tiba prano Arunachal Pradesh Governor KT Parnaik me lame society ma khanawe bahachi anji uji he ababi khanawa gebane atu tewe aru dada laga chikha. Anu Kapi Foundation Day Indigenous Faith and Cultural Society me Golden Jubilee he Banquet Hall Itanagar mane libacha buni machini ena maho Governor me state machi baha Indigenous Faith Movement agune ga late Talom Rukbo tribute ha maho Indigenous Faith and Cultural Society Ratna Award bi ha geba chikha. Dr. Rajkumar Ranjan Singh, Minister of State for Education and External Affairs, Government of India me ajupa thrua alombro go self reliance, self sustainable aido self resilience chipuwe laketo geba chikha. Minister me anu taho National Integrations and Youth Leadership Camp aido National Seminar cum Conference he libacha buni machini Dera Natung Government College Itanagar mane akha maho giba chikha. Ai maho echa program he Central Calcutta Science aido Cultural Organizations me Dera Natung Government College go ashua gene theme se Viksit Yuva Viksit Bharat lane program akha hi bachikha. Arunachal Pradesh Police machi Assistant Sub Inspector Tsering Dorji Goiba he Jeevan Raksha Padak Award he Government of India me haga hiba kha. Tsering Dorji Goiba he baha Doimukh Police Station ma joiba maho car accident mane imu kani he Dikrong machima liaba maho liga imu kani he Tsering me phabi hiba chikha. Ai maho Chief Minister Pema Khandu me social media mane laga me inya atika gebane prai uda laga chikha. Border Road Organization Additional Director General East Praveen Kumar Hanumant me road project he BRO project koko mane Brahmank Arunachal Pradesh ma jonga maho 14 Janu 5 mane Janu 6 target koko ma athu geba chikha. Ai maho ADG Project Brahmank Director Work Colonel Vishal Jetli he 761 BRTF Headquarter Yingkiong Upper Siang District ma bi athu geba chikha. Government of Arunachal Pradesh Principal Secretary Home me 26 17 target machini agre license akha alombro he state government ga ne ichibu ekewe aru dada laga maho Itanagar Capital District Magistrate Talo Potom me capital atika ma jega keba agre license akha he 14 ji 12 target me ehe hati jina laga chikha. 11 Paku joa ai maho Yaku Kapri he Upper Siang District machi me liulini machini Civil Secretariat Itanagar mane organic farming product ekya geba kha. Ai maho ene pakwachi anapra asasibra bi amuya geba chikha. Aido organic farming chipuwe training bi haga hiba chikha. Ai maho Health Minister Alo Libang, Chief Consultant Organic Farming Upper Siang District Monya Gangkak aido ichibu imu alombro tando giya ba chikha. Itanagar Capital Region Deputy Commissioner Talo Potom me ICR region machi government private school go renwa tegene chota pu check up he akha hiba chikha. Ai maho DC Talo Potom me ajupa thru alombro go aido public alombro go government chi property he eni achi property da hugene atwadam ne pra ne athuti wejina lage ba chikha. ICR District Administration DC, DDC, ST Jara me agunegene 50 benches aido desk he Government School Paschim Colony ma haga hi bachikha. Etani chikera aho ai mando bai.